Top lang. Ay, okay. Top level 5. Game, game. Hindi, top level 5 na naman. Ay, parang ito. Kalaban. Tapos top level. Ay. Ayun. Augmented. Ay, sorry. Ito, para yung sa lugar. Doon ka na, bilis. Sige na, sige na. Maganda mo na. X mo lang. Dito pwede ba? Hindi sir. Talagang sa... Sa floor lang. Ayun. Sa floor lang dapat. Sige na, sige na. Sige, doon ka na. Yan. Yan. Oo. Malay ka onin. Hubog ka.